Azul. Ass-akini d ass n leḥzen, ass-aki n wass n lǧemɛa, 20 tuber 2023, d ass n leḥzen, imi i d-yeffeɣ usali tameddit-akini i d-yeqqaren belli anaẓur ameqqran Crif Ḥamani yewweḍ leɛfu Rebbi di Fransa, di sbiṭar n Avicenne, donc di Lpari. Yewweḍ leɛfu Rebbi mbeɛd imi iduwa acḥal ayakini, ẓran akk yimdanen belli yettdawi, yella niqal ṭṭmeɛ bac ad yeḥlu. Malheureusement, ass-akini yewweḍ leɛfu Rebbi, d ayen i d-yeffɣen s wudem unṣib, aṭas i t-id-ipartajin, ladɣa la chaîne Berbère Télévision tefka-d awal fell-as. Donc c'est officiel, mačči akka am ubrid iɛeddan anda d-ssufɣen ttṣawer-is, llan wid i k-yennan yemmut, netta ur yemmut. Donc ass-akini i s-yura Rebbi, yewweḍ-d lajel-is, donc yewweḍ leɛfu Rebbi Crif Ḥamani, Crif Ḥamani, i ixedmen aṭas les albums, i d-yeǧǧan répertoire icebḥen, ḥemmlen yimdanen, ḥemmlen-t yimdanen, ḥemmlen-t surtout diɣenni inaẓuren, inaẓuren merra, akken ma llan, win ɣer win, win ara yessnen ad d-yefk awal fell-as ass-akini di Facebook, akken i t-id-nwala. Win ɣer win, ḥaca awal lɛali i d-ttawin fell-as, d ttṣawer yid-s. Voilà, yewweḍ ɣer wanda ara naweḍ, yedda deg ubrid ideg ara neddu merra, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is, ma d netta ad t-irḥem Rebbi. Akken wen-id-nniɣ, leɛmer-is 67 leɛmer-is, ilul deg useggas 1956, deg tɣiwant n At Meḥmud, Bni Dwala, la région Bni Dwala. Normalement, taddart-is qqaren-as Muɣli Tɣara, Muɣli Tɣara, xedmeɣ recherche, Tagragra. Donc BRTV iqerben ɣur-s, wid yettanimin la chaîne akini, nnan-d akkenni wid yebɣan ad t-id-zuren di la morgue n l'hôpital Avicenne, ass n lḥedd, gar 1 akked ssaɛtin uzal, ma tebɣam ad terzum ar dinna, ad s-terrem tajmilt dinna, ad t-id-twalim, bien sûr, un regard d'adieu, voilà, ad t-irḥem Rebbi. Umbeɛd nnan-d ayen nniḍen, la levée du corps, bac mbeɛd ad t-id-awin, ad yettwamḍel mebla ccek dakini di tmurt n Lezzayer, di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer. Donc mbeɛd ad d-fken les détails ɣef wayakini. Donc d leḥzen d ameqqran ɣef Crif Ḥamani, yiwen unaẓur yesɛan un style spécial. Inaẓuren akk yesɛan un style propre ufraren-d, gar-asen Crif Ḥamani, yesɛan un style lɛali, icebḥen, iḥemmlen imdanen. Voilà, yewweḍ leɛfu Rebbi, malheureusement, ass-akini ad yernu ar wid iruḥen, ar wid yeǧǧan, win ɣer win, ad ten-irḥem Rebbi merra. Wa ad iṭwel Rebbi leɛmer n wid i d-mazal. Voilà d acu bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ akkagi s lɛejlan. Bien sûr, umbeɛd ad nwali d acu ara d-yilin, mi ara yenḍel diɣenni, ma nufa amek ad nerzu ar dihna, ad d-nawi ttṣawer tenḍelt-is, bac akkenni d tajmilt, ula d nekkni ad d-nekki d tajmilt, axaṭer presque tizya nekk yid-s. Voilà, akken teẓram d acu iɣenna, yecna Yidir, ad t-irḥem Rebbi, ula d netta. Voilà d acu bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad awen-iniɣ ad t-irḥem Rebbi tikkelt nniḍen, wa d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is, u diɣenni i wid t-iḥemmlen merra, gar-asen yiwen d nekkini. Tanemmirt-nwen, ar tifrat.